רבי יחיאל משה איז געווען אמאל א פרייטאג צונאכטס פאר קידוש איז ער ארויפגעגאנגען אויף א קליינע בענקעלע, קליינע בענקעלע, זיך צו דערווארעמען די הענט ביים אויוון, און איז אראפגעפאלן פון די בענקעלע, האט זיך צוזעצט דעם האנט, איז געווען לא עלינו א בעל יסורים עד סוף ימיו פון דעם. און ווען מ'האט אים אויפגעהויבן פון דער ערד, האט מען געהערט זאגן בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות נעלני. איך פרעג וואס איז דאס? האט ער זיי געזאגט, אז בטבע העולם, איינער גייט אין א ים סוער מיט א שוואכע שיף, א שוואכע א שוואכע שיף, שרייט ער יענך, דער רבונו של עולם זאל העלפן. דעמאלטס שרייט ער יענך. אבער טאמער א קליין וואסער ציטערט ער נישט, ער זאגט נאר יענך. צו צו ווען ער גייט אויף א אויף א גשר ראיה, דעמאלטס שרייט ער א יענך. אבער אזוי, זאגט דוד המלך זאגט בנאות דשא. דארף נישט קיין רויע, זעט אויס מען דארף נישט קיין רויע ירביצני. על מי מנוחות איז א שטילע וואסער דארט נאך גענוי אליין האט ער געזאגט ווער האט געגלייבט פון אזא קליינע בענקעלע איז ער געפאלן א יסורים עד סוף ימיו ווער האט עס געגלייבט האט ער געזאגט איר פארשטייט במה דברים אמורים איר פארשטייט דער ענין דער פינטעלע אז איין זאך האסטו און דאס גיין נאר צום אדרעס נאר צום בורא עולם דאס איז די וואכעדיגע סדרה רבותי ואני נתתי לך שכם יחד על אחיך אשר לקחתי מיד אמורי בחרבי וקשתי וואס זאגט די תרגום? צלויסי בויסי. ווייסט וואס צלויסי בויסי? תפילה. ווייסט וואס תפילה? ער זאגט אזוי, פארוואס הייסט עס חרבי וקשתי? ווייל א זעלנער העט גיין אויפן פראנט אן קיין חרב וקשר איז ער א פארלארענער. א מאבד עצמו לדעת, א מתאבד. אויפן פראנט אן, אזוי איז א איד אן קיין תפילה. גארנישט ווערט. גארנישט! פונקט ווי א זעלנער אויפן פראנט אן קיין חרב וקשת. אזוי איז א איד אן קיין תפילה. מיט תפילה, טאמער דא העט שטיין א קליין אינגעלע, א קליין אינגעלע העט שטיין דא אין די גאס מיט א חרב, ס'וועט אריבערפארן די גרעסטע נשיא, איך ווייס די גרעסטע צעלייגער דארטן, נשיא פון איך ווייס ווי, ער האט אים געגעבן א שיס, טיק, האט ער אים געהארגעט, איי ער איז דאך א קליין אינגעלע, ער איז א חרש שוטה וקטן און יענער א גרויסער נשיא, ס'איז נישטא, א חרב הרג'עט, דאס איז תפילה, נישט אינטערעסאנט אפילו איך בין א קטן, איך בין א שפל שבהמות, איך בין א שפל, אבער א תפילה ארבעט, בחרבי וקשתי, פונקט ווי א קליין אינגעלע, א קליין אינגעלע מיט א חרב וקשת, יא, אפילו ער איז א קליין אינגעלע, אבער א חרב וקשת ער האלט שיסט ער הרג'ט ער, די זעלבע זאך דאס איז כח התפילה, רבונו של עולם האט אריינגעלייגט דאס שיסט, דאס הרג'ט, נישט נפקא מינה ווער דו ביסט, דא איין זאך זאגט די אבני נזר, א קשת וואס מער דו ציסט אריין צו זיך פליט עס העכער, וואס מער דו עס ציען פון הארצן, פון טיפן הארצן, וועסטו זעהן, דעמאלטס וועט עס פליען העכער, דעמאלטס וועט עס פליען העכער. מילא, נו ווי ברענגט דער רבינו בן איש חי, בן איש חי זאגט איינער איז געגאנגען אמאל אין א וואלד, האט יעקב אבינו געזאגט, לקחתי שכם א, נתתי לכם שכם על אחיך אשר לקחתי ביד האמורי בחרבי וקשתי, איז איינער געגאנגען אין א וואלד, און אליין, מיט א שטעקן, און ער זעט פלוצלינג א בערעלע, א בערעלע! עס איז אים געווארן טונקל אין די אויגן, נאר ווידער מיט שמע ישראל, מען קען נאך אריינכאפן נשמת כל חי, ער זעט דעם בערעלע, האט ער גענומען דעם שטעקן, און האט געגעבן אזוי אויסגעשטעלט דעם שטעקן כאילו ער גייט אים שיסן, כאילו ער גייט אים שיסן, און אויפן פלאץ איז דער בערעלע געפאלן און געשטארבן. זאגט דער בן איש חי, אז דער מענטש האט אנגעהויבן צו קישן די שטעקן, דו האסט מיר געראטעוועט, דו האסט מיר געראטעוועט. האט איינער געזאגט, דו טיפש דו, דער שטעקן האט דיר געראטעוועט? דאס איז דאך א שטעקן, ס'איז גארנישט. איך בין געווען אויבן אויפן קלאץ, איך בין געווען אויבן אויפן בוים, און כ'האב געזען וואס טוט זיך אונטן, כ'האב געהאט א חרב, איך האב אפגעשאסן א קויל, און כ'האב געהארגעט דעם בער. דו האסט עס געהאט מיט דיין שטעקן? זאגט ער אז דאס האט יעקב אבינו געזאגט, ער מיינט ער האט געזאגט השם אלהי ענק האבן געהארגעט שכם, ס'האב איך געהארגעט, בצלותי בביתי מיט מיינע תפילות האב איך עס געמאכט, איר מיינט מיט איר מיט אייער מיט אייער שטעקן האט ער עס געמאכט, דאס איז בצלותי בביתי מיט מיינע תפילות האב איך עס געמאכט. נאר מיט די.